Kooqarpa. Ulikkaarpua, qanoq. Ulikkaarpua. Naamik. Aammalu assiliniaraluarmat una aaqqinnajulerluni. Suna nuna taanerpaa, puigorpara aamma. Tassani una kooqarpoq. Tassa 2 timer tungaanut kassikkut nalulerpaat. Uangaasipparput. Ei. Imaaliallaannaq. Oqaasersivit? Misilliarsuup qaqqaani arfersiorfik aajuna qattunganeq alianaak kiak isikkaninngoriartortoq unnukkut alianaassiortugut. Arfersiorfik tunuliaqutsiullugu. Maila matsuleeruma ukorsiit peerukki. Suna? Tassa ipperunarsaatissaraluarpoq. Alersuut. Juaannannguaq. Naa. Ilumut. Kamatsiaq. Ilumuusi. Nassuttut imartaa alakkararput ituinniarlugu. Niaqornaarsuup iluaninngaanniit itilliarsuuninngaanniit pisupparput. Anersaarluni kiattorujussuuvoq. Itilliarsuummi ituikkatta. 2 timinngajak pisuppugut. Massakkut Nassuttuumiippugut. Alianaassuaq, kiak, nuanneq, ippernat, umiatsiaat angallatigisartagaat aajukua. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Aavaraangamik atortagaat. Nassuttooq, alianaak, kiffaanngissuseq. Arfersiorfik. Kangerlorujorujorujorujor. Sermersuaq nuivoq. Alianaak, kiak. Nassuttooq. Ituikkatsigu Itilliarsummiit. Kaaliina anoriussuaq aana Kaaliina anoriussuaq immaqaliana apinniarpoq. Qattungasorsuuvoq tamassa. Itilliarsummiit aallarpugut sapaammi arfineq-pingasunut. Tuttumillu takunata, umimmammillu takunata, ukalermi uagut takuarput Aqqalu.